My people, una dey see Obi is a boy. Jojojo. Otago ligi like you see. People dey protest about better thing. Una see how this guy take dey cause trouble for himself. Na that thing wey dey push am, like say dey push am, my people. Nothing less. Una know that thing wey dey push am, like dey push am. And that thing will continue to dey push am. E no go low. Go and back it. That thing wey dey push am, e go continue to dey push Obi is a boy until he fall inside hole. He will not know say he don fall for inside hole. He no go even know when he fall for inside the hole. He go dey think say everything is well, everything is still fine. He go fall inside again for the second time. My people, you will not believe it. So that thing wey dey push am, like say dey push am. He never understand. He no know how far. E get wetin I wan tell una. When dem dey do campaign, Obi is a boy, go sit down, he no follow dem do campaign. He no talk, he kept quiet. He did not say a word about campaign. If una notice very well, he no talk. He no follow dem do anything. After wey dem don finish, like he come carry him own come out, come begin dey do him own. My people, something is wrong. Buga. May money wey he don chop, eh? E don full for him head. May money wey he chop, e don full his head. I go tell una wetin happen. Calm down. You know say as e dey buga for May and the family, he think say he can buga anywhere. He thought he can do whatever we want, anytime, any day. Nobody go answer am. Nothing bigger. He go dey carry head up and down. Everybody dey respect am. Everybody dey look am. Nobody dey say anything to am. He think say na so he go dey go forever. Hey God. Today, the person place wey he first start with, na our beautiful Queen May warehouse. Na he go. Because he hear say May goods come today. Na he carry load go there. He say make May come give am some things to go sell. When he don sell, he go bring the money back, just like other people dey come dey carry for credit, dey sell and pay back. Queen May no dey. His manager like dey around. He know that one very well. That one know am. And he knows anything wey that one talk, May dey always dey accept. Like he come go meet that one. So when he go meet that one, he come dey tell that one say, ah, he need some load. You need to give am some things. He is very, very broke, and his customers, they need so, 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 so things. And the things wey the customer need, our Queen May get am. So therefore, make he come give am the goods. Na there, the man come tell am say, no, I am sorry. I no go fit give you anything. If you need anything, please go and sort it with madam. If you don follow and sort am, then you come back, I will now give you. Like vex. Begin to shout. He begin to scream. Nothing wey he no do that boy. If no be say na Queen May ex-husband, na he be. The boy say wetin he for do, eh? He know say if he beat am, he go arrest am. He say he for beat am well well. After giving him well well, he will now run away. So that when they go dey look for am to arrest, they no go see am arrest. Say na wetin he plan to do to that man today be that. Because wetin that man do am today, nobody have ever for this life do am to am. As he respect this man reach, this man raise hand and slap am because he no give am goods. This man give am to am woto woto for nothing sake. They no quarrel, they no fight for nothing sake. He make sure say he give am to am woto woto. Just like that, guys. Na he come quiet. Come call madam, say, "Madam, na because of you I leave am." Boy come dey cry. Say he no wan stay, he wan go house. So he come comot. As Obi is the boy comot, he come go another main branch. As he reach that branch, he come call the guy. The guy come come out. He say na him voice be this. Say he lead all these things wey dey this list. Now the boy come tell am say, "No problem. He go give you the list. He go go call madam first." I say, "Ah, which I be call madam?" He just come give you list. You say you wan go call madam. Wetin concern madam for that list? Everybody wey dey call here, wey dey bring invoice. Like you dey call madam, dey give the receipt to. The guy say no, say but madam give instruction, say anytime they see you around this goods warehouse, anywhere, say make dem call am. He say, "Really?" He said, "Yes." He said, "Go and call am." Like the boy come call Queen Bey. As he call Queen, come say, "Oga dey here." Say, "Which oga?" Say, "Oga Jojojo." Say, "Wetin he want?" Say, "He want goods." Say, "For what?" Yeah. He no know, that's why he call you. Like, 'cause I been tell am say he no get goods for am. Like, 'cause I say, "Oga, you hear am? He say he no get goods for you. So therefore, you carry your kaya and leave." He say, "Who give the boy mouth take talk? Who permit am to say make he leave?" My people, he carry a bodyguard and driver. If they give this boy woto woto, he come still lock this guy for boot. Like the other guy come come me say, "Ah, oga don lock your manager for boot, he dey beat am with the boys." That because so this man get mind to carry boys go by warehouse for what? Like call Jojojo, like, come tell say, "Okay, I will call police if you don't release that boy immediately." That is going to call police for you. So when he talk that one, like fear come enter Obi is the boy body. He come stop wherever he think he's doing. He come stop. He no come fight again. Like, 'cause he go call police, he go arrest am. So based on that word wey he hear, he come release the boy. So Queen Bey come dey beg the boy, say make he no vex. That one say he wan call the parents. And he no go work for them again. So every time when this man come, na wetin this man always dey do, he go dey intimidate people, he go dey fight people, he go dey give people woto woto for nothing's sake. He come say he no go work there again, Queen come dey beg am. My people, our Queen Bey think say the matter don rest. Una know say he dey always dey wear Tinubu shirt. Okay. And all of una know say protest dey for Nigeria right now. Gwalo. Every day for the thief, only one day is for the owner. Una know wetin Obi is the boy do. I go tell una for free. He come wear Tinubu shirt, back and front. He dey go from one main warehouse to another. He wan go carry property. He wan go carry things wey no belong to am. He no fit. They no allow am. Like vex. Say wetin he go do now? He leave this cash. These boys refuse to give am load. He say na Queen Bey fault. Like make dem no give am load. And he no go take am. He no go gree. He must get to the root of this matter. Why Queen Bey go say make him boys no give am load? In fact, he wan go meet Queen Bey. We thought he was joking. This man, he carry kaya with a full chest. I no lie you. He carry things with a full chest. He enter motor with the bodyguard and the driver. As oga wey dey claim with main money o. All this buga wey dey buga, main money like take dey buga. Like carry himself, we think say na joke. Like carry kaya, e vex. E go mayor office. And for that street, people dey protest already. There's protest going on there. Like this man come go dey shout for Queen May office, "Come out! How dare you? Come out! How dare you not allow your boys to give me load? What is wrong with you? You are still my wife. I owe you. Na me get you. Na me be your mama. Na me be your mama. Na me no get you." E just dey talk, talk, and talk, and talk, and talk out of point. E dey shout. Like Queen May tell am say, "Leave my premises now, or I go call police." So both those boys wey dey protest now, some of them like Queen May fans. Ah, dem see Queen May, "Up Queen May, up Queen May." That is, so na you dey here dey disturb our mama, my people. Na so this boy start to dey beat Obinze boy o. Dem begin bounce on him woto woto. Dem say if you see wetin anger protester of May followers do to Obinze boy today, hey, you will not believe it yourself. Dem say dem give am to am woto woto. The way him body go take come down. Dem beat am finish, May come dey beg. Some people wey know am come call him papa. Papa come dey call police. Dem carry am put for motor, carry am comot. Ah, hey. Dem say if you see wetin dem do, e come even wear Tinubu shirt join am. Hey! Dem say na una dey chop government money. Dem say you come see where Jojo dey beg. He was begging, everybody was begging. Dem carry am comot, May drive follow dem. Make dem no come talk say na May followers na him kpai am. The bodyguard, everybody come dey beg dem, come say, "Mama, because of you, if dem see you around here again or around Mama office, we go finish you." Dem say na so you run. He run. He dey say, "May o, your boys so na him make." Which boys? Na protesters. Na protesters because you wear Tinubu shirt. Where people dey protest, you dey wear Tinubu shirt. When dem say Nigeria no good, you come here dey do big man for them. Now dem give it to you woto woto. My people, share, love, and like, and I'll see you guys in my next video. Thank you, and God bless everybody. Bye, guys.